Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un gâteau traditionnel n zik, de l'enfance-nneɣ. C'est un croquis, le croquis, le fameux croquis. Ad teḥwiǧem isufar, lkas n zzit, lkas n sskeṛ, ṛebɛa tmellalin, tijɣelt n dessert, la vanille, deux paquets de levure, le zeste de citron neɣ n ččina, kien yesɛa le zeste d'orange confit, il est sucré. Voilà, le zeste ayen i wen-yehwan, tebɣam lqareṣ, tebɣam ččina. Ad bduɣ ad d-rẓeɣ timellalin-agi, ad uqmeɣ tlata, yakk d yiwen umellal, parce que ad kkseɣ afareẓ ay uqmeɣ sufella. Ad kkseɣ afareẓ-agi. Uqmeɣ sufella n croquis. Yelha i lweqt-agi, arrac qqaren, ad sen-tefkeḍ ṣṣbeḥ. Ad rnuɣ sskeṛ. Ad t-rwiɣ tura s ubatteur, neɣ avec un fouet. Rwiɣ sskeṛ-nni d tmellalin, ad d-rnuɣ zzit. Uqmeɣ-d le zeste, ad d-rnuɣ la vanille, les arômes. Tura mi d-rwiɣ yakk kullec s ubatteur, ad t-kkseɣ tura. Tura ad kemmleɣ s ufus-iw, ad d-siffeɣ daki, ad d-uqmeɣ lkas n lfarina. Ad d-rnuɣ la levure, deux paquets de levure, iwakken ad terwi lfarina, iwakken ad icuf. Ilaq ad tsifem akka lfarina ad d-tas xfifet. Deux paquets. Atan safeɣ-d daki ṛebɛa lkisan. Tettemxalaf lfarina, tella tin i icerben, tella tin ala. Ok, bus xemsa. Ad s-d-rnuɣ tura nnefṣ. Atan tura rniɣ-as-d lkas. Parce que timellalin-iw meqqrit. Tella la différence akkin n tmellalin. Voilà. Tikwal tameqqrant talemmast. Mbeɛd, bien sûr, timellalin c'est un liquide, ad awint aṭas lfarina. Atan yewwi-yi setta lkisan n lfarina yaki, atni. Yiwen n sskeṛ, yiwen n zzit, setta n lfarina. Voilà. Tura aql-i ceɛleɣ la cuisinière ad teḥmu. Ad uqmeɣ zzit i ssniwa. Tura ad bḍuɣ la pâte-agi en deux. Atan tura jemɛeɣ-t-id yakk, ad t-bḍuɣ f sin. Ad uqmeɣ deux boudins. Akka. Ad uqmeɣ annect n ssniwa. Ad Ha-ten tura, ffɣen-iyi-d sin. Tura ad ten-sɛedleɣ yakk akka s tagi. Surtout dagi, i wakken ur d-tettas ara tendewwurt dagi. Tewwem-t akka. Akka. Ad teddmem afarẓ-nni, suqmem cwiṭaḥ n sskeṛ, cwiṭaḥ uyefk. Ad as-ternum yiwet n tejɣelt n kakao. Wagi le secret, winat, n croquet ma d-yas akken foncé sufella. Akka, ad t-uqmeɣ s upansu tura. Atan tura rwiɣ-t. Tɣummeḍ yakk. Atan tura qemreɣ-as yakk akken. Ad teddmem taferciṭ, ad treqmem cwiṭ akka. Ad s-ternum daɣen akka. Akka d rrqem n croquet n zik. Ad ten-tuqim deg uxxam. Voilà. Ad d-rnuɣ wayeḍ, ad ten-rreɣ ɣer lfur. Atan tura ssufɣeɣ-ten-id wwan. Akka ki ḥman. Ad ten-tebḍuḍ akka. Iwakken ad ten-tettiḍ ad wwen. Ad ten-ssewweɣ si les côtés. Ilaq s leɛqel kan ad tebḍuḍ. Leḥder kan. Iwakken ur yettefruri ara. Atan tura gezmeɣ-ten irkel, ǧǧiɣ-ten akka ki deux côtés. Tura ad ten-rreɣ ad d-wwen si lǧiha-yagi, mbeɛd ad ten-ttiɣ, ad uɣalen rose. Ma wwen ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura yewwa, kkseɣ-t-id. Ssewweɣ-t les deux côtés, sya u sya. Yusa-d xfif. Yelha i uyefki i warrac ṣṣbeḥ, wala imeqqranen. Ẓriɣ aṭas lɣaci i t-iḥemmlen. Wagi c'est un croquet n zik, ad ten-tuqim zik, zik. C'est une recette ancienne. Voilà, ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi un commentaire, abonnez à la chaîne-inu, activez la cloche de notification, iwakken ad ken-id-yaweḍ ujdid. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.